gendrete kweroberia kigima astorero ne kiombe kyobachori ne chimbebe aibya una obochori obonene mbuchi okorekana ase obuororo naboigo ase oburonga buri turigaro ntwaro che kiombe kya IBC ngyabete geokoro umuyega bwa masabo amo ne kiombe yechikanisa NCCK naboigo aba bishop be kanisa yege Catholic unenchira yamo yogosabera omorembe ime yense ya Kenya chinga kiboigo omokonyi bumurayi wense ya Kenya Dr. William Samuel Ruto abo litker morioka magega yogokora ogosaba gosegura umuyega bwo gosabera chikura ase ensemo gosenga yaye chinsemo cha Karen ime yumucho Nairobi nakarabana boigo abananchi bagendrete kubori wako eneke bunanko beka bare omorembe gosekura lyo morembe abasaye bagendrete kubori wati babasa gutume kwa nabana siasa bube nenjira yamo yogosegeta chibura buru ase obochori obonene bwuma koyega mwancho muri buna inyora buna chikura nigo chigo chanende chiagenda igo nonere byekero buna yo mwananchi gose omo Kenya kurigereria omurayo ryorabe kagochora gose numurayo rachikoreta magendero egekogera chinga kinyinge nigo okonyora abantu bakwembrunganya buna abaraya bangekero bairweri baga lyokora nigo bakoria chire cyuburi mokorende kero basoira service tibari goikerania chire chokorende no kwegenda buna abarayi barachi goso abise akero bachori obonene bumwa kuyega buraire bachikoreta amaunchererio ense ya Kenya naboigo ase chinse mochionsi imense ya Kenya ekero bono abananchi bagendete kubori wakweneke buna ngorigereria bare mono na korinkoria abarayi korigereria buna nakingikeri baranyare ko kolera gosingikiri babwate barachi kubakorera ekero baraswe ase oburayi ina ryagendrete kwenekiwa ase ensemeria ya siasa ekero bono twarra alitwer muri etire nigo achiskuru chi abachigo siekwa munenchiremo yokorwa libagabene emirobere yonsigo ikiraniwa ase obochore bonene awase muwaziri wese Professor George Magoha bete gako gania chiskuru gosega kurugo chika na chiskuru chonsi chisiekwe gweka chitariki 10 awase chirashaka ko igorwa chitariki 11 chomutinyega ekero bono obochori obonene bwairire nekero bono twaroche buna abayibori bagendrete kuboriwa kwenekia buna ngorenda bare abana babo anene chinga kiechiga erio monoti babaisa gutumekwa ase chi campaign ekogera nigo chi campaign chibwate amangana amange igo bana abayibori mbabente kore korigereria abana babo bya buna ninki bago korekero bare isiko gaiga erindeti babaisa kubwatirani wana makumye chingenjo ekero bono bakogenda ase chi campaign mancho muri ya nari agenda takorekana immense ya Kenya kerongo kwariga ni bonto cha korwa se county ya Kisii awase ababwatani au bagendrete koria chira chogo ja kubabwatia abarayi au abakoriye birogo byoburayi abarachikoreta amagendro ime yense ya Kenya torere buna naro umurayo koriye kerogo kyobo governor ase county ya Kisii wetrase kyama kya Kenya National Congress Manson Oyongo nigo agendrete we yakira ekokokima awa ase egati yababwatani baye bararire buna nigo bagucha kumubwatia ase ngencho buna nigo bagoteba barodre na nero rachikoreta amaunchorerio naboigo amagenderero ime yense ya Kenya awana bamenyi ibe county ya Kisii abagendrete anene kurwa sensemo ya machoge abararire gocha kumubwati gose abararire gocha kumubwatia oyo kuriekero kyobo governor ase county ya Kisii wetrase kyama kya United Democratic Alliance Ezekiel Machogu na watayona nere orachie gokonya gose koimuke igoro county ya Kisii chingaki araiwe libaga lyokora county ya Kisii totrego na raya babwate abamenya bensemo yabo machoge kubwatkana no kumusira omurwanire bikiro kyobo governor wetrase kyama kya UDA governor Ezekiel Machogu. Okay, members of the press, we are here as members of Abamashoge Stakeholders Consultative Council. It's a council that always sits to give political direction to Abamashoge community, which has actually 2 constituencies, 7 wards, and 110,000 voters. So today is a culmination of several discussions that we have been holding, and we are here to actually withdraw some of our sons and daughters that have been supporting various gubernatorial candidates in our county, so that we join one team. So we're here with the Honorable Maaga, Engineer Maaga is going to speak by himself, and Engineer Maaga has been running mate for His Excellency Samson Kegengongeri, who is a member of the DAP party. We are also here
with our son, Evans Onyancha, who has been running as running mate for Rachel Tundo. And we have, as members of this association, withdrawn them from their various formations. And we are directing their support to His Excellency Ezekiel Machogu Ombaki as an individual, not as a party. We have endorsed Ezekiel Machogu Ombaki as a qualified and competent person who can lead Kisii County in the position of governor. Mwancho muri ibona n'abamenyi ikoro bose sensemo yabo machoge abararire bene gucyo ko mubwatia Ezekiel Machogu yukurwanira ubugavana wetrase kyama kya UDA uyo renko mokonyi boyo kurwanira kiro kyo bugavana Professor na boigo Rachel Tundo babere bakorarya bene nanigo berusia sensemeyo no cyako mubwatia Machogu eriyo gochya koira libagali okora county ya Kisii yo sia bwata county ya Kisii ekerobono abarai kuyarigania ase obochorio bonene bwo mwakoyega awa bagendete we akireko ko nakonya abananchi kubabwatia ase ganga yabo tokotkana mwana yo asiasa ni gotokoira na asense moyo cheno wase aba unchoreria akorwase ense mo gosokorwase chiro ya marigiti ye gotoka mbi mucho busongo bale no moyesone magega yo kuigorerwa echiro eyerachiye ko bakonya aso bonchoreria abwe chinyeni na boigo amatunda we no muroberio orengete korawa no muraibense ogose no mugavana we county ya Kisii James Elvis Omarbonkwae korende tachia goikirania kubwatkana netaro yo muraibense ya Kenya muske urumwege Kenyatta ime yorogongo rwagusi yaburi tkuregoro awase umujego yobete gokorawa no mwaziri boborebi ase serikali ya county ya Kisii Esmanion Sarigo oyobete gotena aba unchurire bono mpache gokonyeka na ebirero byabo byabeire bikoiwekana igo tigangira niringambi yamono ki ministry cheito area trade na ministry area health ne agriculture elia bo bisabaye bacha kubwaterana torosie genteke na mono igonta itekoira nelia abangina bali bechiro bali twaruse tigaiga tokabatebi tutaite ko bagachera ngambi ya mono asokoremere mwaremereire metienye yetatu lakini bono twabaleteire e facility eri mwatagete mogochikonerie bintu bino asengerere ngia ebwata ichini ngia twabasomiri gore ya mangana yo gusangiririe ubi eri bakorosia nebintu binde binge ebyo muna mwategerere karabale kukwanaria aho mwaranga ira endene yarengo abangina ababa gotubakonie bintu bamanyire ngake bagochikorende ndagera yito pakekere go ikemese yito gere ndagera ngia gonta ite gokurira abantu baito bagusinga amarwera mange aitira abantu baita abange igakorwa ase sumu egotoka ase ndagera ese sauri totai kwandre ndagere yito buya na kieke intwe mune county government na mes tu atakera torosie market ye kabireye ekorokia abantu baito ngakie ndagere bwenete ko nigo na hende ngakie bwenete ko rindu paka yaika chimese chite stokoragera yonda tebe ngambia mono na hende mbia mono asmes na danida na hende ntebie county government ya Kisii iseyo buraibwa ya muske ongwae ngambia mono ase support batoa koja kwagaje nyombe kabire enyombe ye nebwate igora ase koneria nebwata gasitokarensa nebwate chitaye twabekire chitangi chiri kibekire amaja goja gufrogo chagaiga estimanero na saba ndo bagwesibia magoka nari magega na saba oni aba bagwesibia magoka nara to babekire te kaenda grase igo e market ye with market committee requirement John speech kiabegetwe ekaro COVID-19 ya chagete. Kwa majina naitwa Sara Kuria kutoka shirika la Micro Enterprise Support Program Trust, that is MEST, na ni furaha yetu kubwa siku ya leo ambao tumekuja kwa kufungua kwa hili soko la Kisii Marikiti Wet Market ambalo limejengwa kwa ushirikiano wa Agrify program yenye Agrify program na ushirikiano wa county government ya Kisii, na sana lengo letu kuu lilikuwa kujenga soko ambayo
itatimiza food safety ama usalama na usafi wa chakula, na ndio maana tukashirikiana na county ili tuweze kujenga hili soko ambalo litafaidi wanabiashara 26 ambao wanauza bidhaa kama boga na matunda. Na kitu ingine hawa wanabiashara wamefaidika nayo ni mafunzo ambayo yanaweza kuwasaidia kuweza kuimprove mambo ya food safety, na wameweza kufunzwa kuhusu food safety standards, food safety hygiene na mafunzo mengine mengi. Ya muhimu also ni kuwa wanabiashara walikuwa wanauza katika soko ambazo hazikuwa za kisasa, na kuendelea tunaona watafaidi sana, na wataweza kuuza bidhaa zao ili kuweza kuzuia uharibifu wa chakula katika uuzaji wao. Ya muhimu tena ni kuangalia, tulikuwa tunaegemea mambo ya waste management, ambapo ni njia gani zingine wanaweza tumia, because wet market huwa zina produce a lot of waste, fresh produce waste yenye inaweza tumika kwa njia zingine, ni kama manure, inaweza pia tumika kama chakula ya mifugo na njia zingine kadhaa ambazo wameweza kufunzwa. So kama mradi na kama organization tunafurahia, na tena tunashukuru sana wafadhili wetu ambao waliweza kufinance project, the European Union and Danida. Kulende ngote bari tanganinga mbiyamono ase county yetu ya Kisii ugwaterana na municipality na wego ne disirika bya mesip asa morokerio yanya ko bagiko tworokereria na wego chora sa ko be chiro yiri tangani ekobe ko munere town center erinde chichiro chindi nyare ko bachikororera igo twakirebuya asinge yajo na ande boigo to ko sabanga asinge twachakire na ande ntoga netio bokonyi mono asinge njaba fanyi biashara baita bange iba ko ni siko ye jiro na anda satari ya korenga na machiko akiavya igo to ko sabanga bokonyi to kaniti saidi wetera serikali na masirikande erinde lichire ndene yagachwa eyari ko bage koreta na biashara baitu ime yono munze kera ko gore bintu byaye ya to na gore bintu asaragia bano byama na sengenjo ya saya rosirwe na mabagare ga igari 27 negara mabagare 27 abantu baito bali siko igo bali saidi ya 27 bano morobirio marento bwati gure no ringa abantu aminto torra ba minto bande bagwoni nzagweta ase bintu birita kere koni buweiga edira baro banyari ko bago sororo ibiasire bigandire buya ngo sabanga bali mutanyore ribaga ase njogo cha igoro gaiga tore mereranie ase njogo na tuchakete sabari ne serikali yetu mutugwa tugwa matobu ya mune committee ne serikali yetu ime tunda ayabetege kuigurwa bene yento batero na ningo gechikira chiko bakonya kwegenderera buya ase obunchurire wabo tokotana nayo nigo tokoira na asense goseni gotoka endere tokotara sense me ya Kisii awase umuraiwense ya Kenya umuske uru muigai Kenyatta agenderete kumwakire kuko umuraiwe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga na boigo mokonyo ye Mavakarua abo bonse bakwiruke bendera yoburayo bonene wense wetrase obumobwa Azimio la Umoja One Kenya okwana ritkore igoro chinga kya betega koretaro yaye imeye county ya Kisii asegeti kya Kigusi Stadium umuske uru nigatebete buna Raila na Karua na buoka barachi kogendereria emiroberio erie abwata serikali yaye ekerbono agochie kogenda asumutimuko guseritaya. Na imefika wakati wetu pia sasa kupatia wengine nafasi ya kupeleka kazi hiyo mbele, na hawa pia wataachia wengine huko mbele. Si ni kweli? Si ni kweli? Hakuna mtu ambaye ni mawe. Kila wakati, kila muda, kila nini mabadiliko. Lakini kwa hii mchezo ambaye tunawenda ikijayo, tunataka mtu mtulivu, mtu wa heshima, mtu ana mwelekeo, mtu ana nidhamu, mtu ana fikira za wananchi ambao anaongoza, hataki kuwatupa kwa mtaro. Haya, mimi si ya nani? Na hawa wote ni wetu. Nyinyi ndio mtaamua. Wale mtachagua waendelee na kazi.
Wale wataanguka, tujaribu kusaidia kusukuma upande huu, kila mtu apate kakitu, ama namna gani? Sasa nyinyi viongozi, nawaomba jameni, mtulie, muende slow. Muombe, lakini msipiganishe hii watu. Hayo wana namangana hiyo muraiwense ya Kenya musikia urumugai Kenyatta chinga kyabetaga gutarira county ya Kisii aburi tukure igoro ekiragendrete kuburia abananchi gochora abarai baria barabukugania kwabo anene baria bararete amagendero no guchako gendere miruberio ya serikali chinga kibaraswe ase uburai aburi tangani omusikia uru nabete ga kwenekia uko igorwa kwe university ya mangana yo burendi asensemo ya laneti me omucho nakuru asatebete buna eskuru yo ne chigokonya mono na tari amaoro kioka korende asensemo yoburende boigo asaburitie serikali kobwatirana na boigo asensemo yoburendi kwene kyabuna abasaye babire bakonyora amaigere iseine bnenchiremo yoko genderera kubeko burendi imense ya Kenya. Ladies and gentlemen, I would wish to draw your attention to research and innovation as an avenue towards competitive spheres, and these include security training and education. As you are aware, insecurity remains a major challenge in our sub-region, which faces multiple threats against the backdrop of terrorism, transnational organized crime, and environmental and health challenges, amongst many others. So this realization necessitates the focused involvement of institutions of higher learning to generate new ideas that are aligned with the evolving needs in a changing world. And it is with this in mind, as I indicated earlier, that we are convinced of the need to establish this university as a purpose-built vehicle to achieve the strategic objectives that I have just outlined. So let me at this juncture commend the University Council under the leadership of the Chief of Defense Forces, the University Management under the leadership of the Vice Chancellor, for the exemplary work done so far to operationalize the National Defense University. We know that there is still much more to be done towards building the necessary capacity for the National Defense University Kenya to find its footing in academia. And in this regard and going forward, I urge all of you to draw from the experience of seasoned national as well as similar international institutions in all parts of the world to facilitate the realization of the long-term strategic goals that we desire. Manchu muriori wano ino muraibense ya Kenya musike urumugai Kenyatta asensemo ya laneti miyo yumucho nakuru chinga kichoko igora bene eskuru ya megere gose university ya mangana yoburendi asenseme yinga tere na niokera chikoba konya abasabange konyora amaigere isaine anena asensemo yoburendi ayo nari ngendredo ko arganiria somurobire obwe Eriso Riaito inyorabuna anigo tracho kumanya manke anena asenseme ya siasa chobo mo bwa Kenya kwanza na wigo siasa cha Azimio la Umoja wa Kenya ekeratigaira motko ano kaire ya Kenya goswase obochorio bonene buma kuyiga wikiraiganta ite traenda sumutumo komoke goto koirana ningendre gokumanya mange ekerengo konyorebra na bakogendera gotobwate sensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tonyore wetera Ndizi TV News na baigo na bogo tobwate wetera ase website yaito www.ndizitv.or.ke iro togendere gusangana ya mange gwono mwancho muri reri to basagoskare. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
baisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tarikogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes, egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao, asogo tutarira samaga chauru complex yogo toka imeyo mochobo songo. Asamange gosekobeke oda yao, tuakere simi ase namba, enoti isano na ibere, enoti ibere isano nemo, isano na ibere eyemo, isano nemo isato. Gose 0702267163 Boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusoburwire bw'isukari, cancer chonsi, libido obuburwire bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwire yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Machine cheito gochigo kurigire choka duto koereza bunurwarete wado tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gento gete ngokorekana kiri ekarutu anyorre tu akuri to konyoro murwiro yo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirector w'indigitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batarira asensemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe kubwatekana nobonia bwito bwege kigetambe asensemo y'ebintu by'ogutumika istima nigo ya enekigwe buna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitaya buna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes, chief fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bareime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchita naine. Nabuku tutarira ime yomo chokisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari gose otuakirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, Ubwansu, Bwomogusi.
Niye mono na ndo mwanchi umurigereria kerongo kwariga ntogendere no murubiro bwe Eriso Riaito ringendere kumanya nara yagenderete gukorekana imeyense ya Kenya ekerobo no genderete gutubwati asense meria ya YouTube wetera Ndizi TV News asense mo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabo gaso mutandao Twitter @Ndizi TV News eri togendere gusangana ya mange ko kwariga ni togendere gukumanya ingo singendere gukumanya nara yaya agenderete gukorekana asechinsemo au imeyense ya Kenya kerongo ko irake asamangana yichigosori awase umumnyoki ya takorese ya Kenya Ferdinand Manyala abete gakobwa golden tangani ase ensemo gusese chigosori ichi cha 2022 Commonwealth Games chingaki bono abete gakobwa chimbere cyo ase chigosori cy'ubutko bugukira rero wikabono nigense ya Kenya yaberege kwenyorera ebikombe binge awase yaberege kwenyorera gold ye mochi silver isato na boigo chi bronze isato ekerobono abakenya bagenderete konyense ya Kenya gusuka mutwe ase ensemo ye chigosori antaite nara koira sense meyo erio gosoroboti orundo chugo chirasege kegetambe getaribono ekerobono ntaite koira ase ensemengao awase wizara yobokoreri bwe serikali gose public service nabo igo special programs yaberege gochakya bene umuroberio obwokoena na gosiboko robokonyi bwendagera ase bakageire kwenana obokonyi obwogo cyase abantu wetani chimisano kurwase chi county 12 ime yense ya Kenya abo bagenderete wakwa no muchando ubwo kuburwendagera umuroberio yonigo orengete gokorekana asegeka kemetienyi etano nemo eribusyo erio koene kyabuna abantu bali bawetera emechando bwo konyorendagera babere bagokonyeka nakorengana no mwaziri kurwase wizare yobokoreri bwe serikali Margaret Kobia ningatebire buna abantu wetani chimilioni nye nigo bagenderete wetera umuchando yose chikaunti 23 yento baro de buna serikali kwemukiege tambukero yokoene kyabuna bachakire kwena na obokonyi erio na barabu begenderere bya asamagimabo na abayigo gutanga ugosira kwa mayima y'abantabange. The targeted counties are Turkana, Samburu, Isiolo, Garissa, Tana River, Baringo, Mandera, Wajir, Kitui, Kilifi, Kwale, and Marsabit. The food assistance will be provided for the 6 months through the cash transfer and in kind, with the beneficiaries' families set to receive 6,500 Kenya shillings per month. Able, with the help of the partners, to reach more than 500,000 people, nearly 100,000 families, as you said, Waziri, with cash assistance over the next 6 months. And this is fantastic, but it isn't enough. The crisis is outpacing us. If we lose the rains in October, that will already be a worse drought than anybody can remember in their lifetime. If we were to lose the rains next March, we would be in a cataclysm. So the time is now for us to step up our actions still further. Mwanjumuri ibana mnabwatani korwase wizara yobokoreri bwe serikali abo bayenekire go cyago cyaka kurubo konyi go cyase chi county au asabantu bari babeire bagwakwa no muchando bwenchara eri ko bakonya na barabo komenya ubugima abore obororo mwanjumuri karoto ko ko irene asense merie chigosori na kumanya buna umumyokie ya taserie ta Ferdinand Manyala nigo abete gakobwa golden tangani ase chigosori chia 2022 Commonwealth Games chia abete chigokorekana sense mo ya Oregon ase abete gakubwa ase ochigosori echo ase chidageka 10 chintangani ne sekondi ibere airio ko gendera Osechi sekondi bere ne chunguta ibere asabete gakubwa chigosori echo na kwenyorera gold yentangani nigabire gakora ense ya Kenya aso kobwa ase chigosori echo awasiboni ga ense ya Kenya yaberege gwakege tambukero yokonyora aibikombe binge ase yaberege kobwa gold yemo silver isato na boigo chi bronze isato nyorabuna umanyala chi ase ose chigosori cha etanigo abete gako tainyorera ubu ya sense meyo magega yo wakwa isko ase okonyorwa kurende ase around ye nigabete ase ngenche yo kuyariganya buyana boigo kwerobere byase chigosori echo nabete ga kwenyorera obubuyo bwona kubeka ense ya Kenya asagiya.
Tugutigana na mang'ana y'ekigosori nigo tokoirana ase amang'ana gisiasa kerabara ibagendrete kwerigania sobochori obonene bw'omwaka oyo iga bw'echibu 2022 una nakumanyia obomuboria bwa Azimio la Umoja One Kenya ekerobo kora wano yokoiruruke bendera yekerogo kyoburayo obonene bwense Raila Amolo Odinga amono mokonyo ye Martha Karua babete bakora siasa chobomubo ase orogongo rwa Western awas babete bagokora omusangirikano monene ase egeti y'ekigosori kia Buhungu imeye county ya Kakamega chinga kibono bagendete kuboria abamenyi ko babwatia ase eganga yabo nyorabona Martha Karua buritangana betega kumirana nabanyina kurwase ensemo ya Bungoma na kubagania kumubwatia Raila Odinga asikira batabona nero urachikoreta amagendro ime yense ya Kenya nabono ekerabono lyarenge egose yarenge chinga kichabo cyo mwerio cyo gutarira orogongo rwa Western ekera matwagendete guswa kegima ire goswase obochori obonene bw'umwako yega nigo batebire buna nabubara chikoreta amagendero ekerabona baburira abananchi kwene kiabuna nkurigereria bare abarai baria abara chikoreta amaunchureria manene ime yense ya Kenya chinga kibaburiwe babe bagusirwa ire guchikoreta amaunchurerio siku ya Jumanne Tuesday mtarauka mapema vijana siku ya kuna kulala tunaenda kwa vita sio usikae karibu na moshi hakuna moshi yanagusa wewe mnaenda pale sahili wanafungua mko pale mnakaa pale wazee wakija mnawasaidia na kina mama wapige kura warudi nyumbani. Sisi tunasema leo Kakamega na Mlembe Nation kwa ujumla tunafanya declaration, tumeweka kufuli ya Azimio hapa Kakamega. Tarehe 9 musilale hata kidogo. Tutapiga kura kwa baba na mama. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na Jumanne wafanyikazi wasiende kazini. Mimi nawauliza Mlembe Nation, let us rescue our country. And the rescue team ni team Azimio. Tukuokoe utoke kwa njaa. Ruto! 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 Abuna watani bo mobwa Azimio la Umoja One Kenya keraba ya kirekoko ase orogongo rwa Western na se county ya Kakamega ekeraba no bateruna na bo bara chigotoria ense ya Kenya kurwa se michando au iba weterane na mangana yobokurumi amangana yenchara egati iya yanda manke chinga kiechoni go obumobwa Kenya kwanza korawa na Dr. William Samoei Ruto yoko iruke bendera yekerogo kyobura yobonene bwense wetera ase obumobo abagendrete kuboria bananchi kwenekia bunanko bakira bare chukura eriogo chia kore amagendro na nene koenekia omorembe ase obuya bure gusaso obuya bwa matukare mutwe ani ngabaya kwanite chinga kibaye we akirekoko ase orogongo rwa Mount Kenya ekarawono batebire buna abantu bechingongo au anena sorogongo rwa Rift Valley abo bamenyete asorogongo rwa Mount Kenya nigo barachie kogenderera komenya buya egesengencho nigo barachi kubekemero beresaine yokoenekia abakenya bonsi nigo bare ase aya ani ngabaya kwanite chinga kibaye ngwe yakirekoko asensemo ya Kirinyaga na boigo Kiambu echigotoka ase orogongo rwa Mount Kenya ekerobono bagenderere kumugikiria omuraibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga na batayabuna amangana bo na baraiba Azimio la Umoja One Kenya nayo buli mwayo atache gokonya aba Kenya ekerobono obochori obonene bumako yega burabe bokoera. Tunasikia wanapanga njama ya kuweka mambo ya conflict kati ya watu wa Rift Valley na watu ya Central Province. Mimi nataka niwaambie ile kazi Uhuru Kenyatta na mimi tulianzisha ya kuunganisha Kenya kwa kuweka watu wote kwa amani. Hiyo kazi mimi William Ruto nitaipeleka mbele na hawa watu wachache hawawezi kufaulu kuturudisha nyuma mahali ambapo tumetoka. Hawa watu Uhuru Kenyatta na watu yako mumekwama. Hii project ya kitendawili has failed, it cannot work. Sasa mko desperate ati muharibu kura ya Mount Kenya. Wasiitikie kutumiwa kwa maneno ya kura. Na rejimu ya William Ruto itaheshimu chiefs wetu na assistant chiefs. Tulikupatia kura kwa roho safi. Sasa imebaki siku 5. Si afadhali tu utembee uambie watu kwa heri na heshima ile mlinipatia. Sasa yeye
ako kwa mikutano ya usiku. Hayuna ria gandreta ukarekana asense mo ya siasa ekirobono abarwanirira bwane na babere bekirogo kyobura yobonene bwense korasa mu bwa Kenya kwanza na Azimio la Umoja wa Kenya bagendrete we akirekoko ase chinsemo au ekirobono chire chinga kicho moerio ense ya Kenya goswase obochorio bonene bwumako yega anene kirobo bagendrete kuraria omorembe kwenekiwa ime yense ya Kenya mancho murigereria ritkoria rero ni goboigo abarayo bagendrete ne chinsemo au wase umura omokonyi bwo rai we kiama kia ODM Martha Karua agendrete ne chi campaign echo ase county ya Bungoma eri okubaboria abamenye bechinseme echo koba bwatia ase eganga yabo ne chinga kechigo mokonyi bo muraibense ya Kenya Dr. William Samuel Ruto ni agendrete gukwanira bari kyamangana ase ensemo yenga ya echisemo chakara ni memocho Nairobi akobwatkana ne mirobero yobochorio bonene bwumako yega aine gati yari ngendrete gukwariganeria kurwase MS ya itoga igaso murobero we Eriso Riaito murobero ko gochirakira ritkoria Jumatatu wikaritko ria Ijuma ekerabona to kumanyana raya yagendeta ukorekana nyora munana ikagukumanya bari kibaitu bamangana mayamba wete chikambia se chinsemo au abo bagendeta ko bwati abana raya yagendeta ukorekana nena se county ya Nyamira na baigo county ya Kisii ekerabona torachi ukumanya mange kero chirarage chinsa isano na ibere kurendego ikerabona igo mwancho muligerere na indetigana agenda asumutimo kumokeigo toko irana ntogendere gusanga mange. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Kesi County Anchire Oyongo abegafana Omoske Manson Oyongo Nyamweya oyokobolia ekiroge kiga kyobo governor wetera ase kiama gya KNC alama yaye ereke bungo nigebe kirange kigima gochiko kodemeremo ekerora mochore koba e governor yao gati yaria aroberetigo chiko korera ayo momenyi we county ya Kisii ngamo na ase obonchoreria na chikoene kianga asa tukiragia yogokorera obonchoreria abasae tibaratigara maega na chikoene kianga amaganio abo ao obeire gakuyarigereria Oyonga agende county atoletere amagenderero atoletere biashara biratokonye buna basae atogotebanga oborai bona tetuboira somuge omurai oyo ito Manson Oyonga kiagenero atokonye atoroseri chipara guchi mashinani mari nonyana mangana yo gwakana chi school fees chi basari igota bwati kunderi kunde wensi nabo igasensemo ya mache na arigererie amache atokire kero momenyi anyora amache nensemo ye chisemi boigo na chikoena na chibasari asabana baria batari kwenyara ase obo chenu na arigererie chinyagitari asokoenekia amariogo n'abanyagitari mbararo boigo komesia chipara ase ncherego chibeka elami gati yayande amange moko mbwatesi ebe county ninyerende nyebagebuya kere nyomba kera mariogo chipara chitoke amache mbaletere kyosya amache nchirororo so tiamba teriga nyasaba kunechi nkoro chino tare 9 mwakiro Oyongo obugavana aka ekura yao ase Manson Oyongo Nyamweya eliwo kinia magendero ase county ya Kisii obasa momba disho obugavana obotaka boke korwe mechi yeito chipara turambulire gitari atoigore chipasari nkwe gutore Ecology ya Tenacious Harbor niyo iguritimira nko yaye guchiese bari batagite kwegera ububwenya bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama ye D nabo bagosomera imirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomya bari chipakichis cha computer, web design, video production na short courses.
Oyuko manyamange kubwotekana n'obukoroni bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gusoba kirizime ase namba enotibire isate enoti sano na ibire nabwo kubandikira liuko ase email yabo ya info@tenacioushablecollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Omwancho moligereria umetoboso kumbora boko bogo chabwa salia maskani egirafu kyao kyandansi kwa nyoko kembua ogendo bohiri onyoroko komenta manjeriko gusi omageni onyoko chabwogo anyoroko weka go kwarenge bikorto bya magani Chingero na papa antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugongoro bugusi kurwa chinkagi cyamagega goikabono kira litukulie Jumatatu goikaiju ngoro ko papa antivirus umumuri ko koletera chingero butambe ko ritkulia Jumatatu weka Ijumaa kuru saa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndigiriti no maitege tsini gaito nambeyemo Ndizi TV wasubo mugusi aseri toka ligo toka linganzu litoka bokunyure cyane litoka bokulira bukuma so wasuro bolo kunye kulie papa kole na papa umerana na papa antivirus imeya Ndizi TV kenda gutogwa chigagwa seketa tsini gaito nambeyemo Ndizi TV oyo mpapa oyo Yesu amana balishuka kimanane swakali charo amana dagra sisi Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukane chirange negwikire chiriuraganie boyko mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chita mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Jingi gikero cyumugusi nomurobyo bwegekoro cyumugusi oyore nekirenga ikigukumanya chimbwe cyumugusi chingencho chinsoni amunoboroso bwomwanyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo muga kabachegesa muga konya kubateye manganayu no mungina nero karansa nabanda ari nyumba manya saba karansite naro bakomya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo kunyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi ayano tokuriga yamange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kegusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia Alamisi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia Juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso A company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima
nkoni abalikiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirengo ao chisolar panels chogo charge chibattery na kugachumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asubusibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika estima ngose sola kuruwase chibohol ngose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya ngose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisime ase namba enotisano nebire enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shortleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumika chimashini chekerero ebundi yangiya nigiye kororekana ritukolitanganie agoikase imirimo yao ne mashini iriya kutumia gosobosera bw'emirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chimashini chingiya echo chigotoka aseduka ya Gusi Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya chimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine cho gusonera chianga welding machines chi grinder chi power saw wood working machines chi chef cutter chi tinga air compressors submersive pumps chi water pumps chi generator chi solar panel chi engines chi electronic hood and plane ni chinde chinyinge batarere aseduka yabo iri ase bara ya Kise Kisumu highway imeyumu chukisi asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 na boigo mbabwate duka yende angenebengia Family Bank imeyumu chukisi bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na isano na isato ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano na isano na isato isano isato Gusi Star Shop Kisi for durable and long-lasting industrial tools. Orogendo rw'iki kilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima eliyo kogosoka wikiraniye eganka yao asumuru uburyo bwese abarya yobonjoria nigo tokuryeria inakiekerengererio kegonchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira lituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusuka busyo umerana nere kila Ritukoli Alamisi inseye muninsu ya marokoba na boigo mwiroro rituko ya Jumatatu chinse isanu neibere chamogaso asumuru beliyo wesabaria yobonjoria ime ya Ndizi TV amangana na igure ngoyo oino gure kisi Elietariane Chris Mogere ogure kuriginde chikura cy'ubugabana cy'umwaka oyoiga yonko basaba abantu baminto mu ngakiri chikura tariki kianda umutinyi gatana batatu ikiama kiane Jubilee kireso muungano wa Azimio la Umoja nimbwate ubumanyi nimbwate experience ikiagera na akora imirimo kinse mwawao na akora imirimo si private sector ngakora imirimo East Africa Bata Shoe no mu manager
ngakora emirimo Kenya Breweries na East African Breweries ase chichons kiri in the private sector buno mo manager na lenge company secretary na group company secretary East African Breweries and then kabumo director ase board of directors wa Kenya Breweries. Igo ni manyete igoro yoboteneneri which company na mashirika wao na akora emirimo buno mo assistant minister no mo minister sa serikali ya Kenya ngakora emirimo buno mo minister w'uburimi yani minister for agriculture